Kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ofisialmente loke abertura ba sede kampaña antes loron kampaña hahú. Abertura ba kampaña eleisaun prezidensiál husi kandidatu Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, ofisialmente loke iha segunda-feira, loron 28 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Salaun Luz Clarita Formosa, Dili. Kandidatu Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, maske iha Fretilin ba segundu jerasaun Lere-Anan Timur, hodi sai kompetisaun ida ba kampaña eleisaun prezidensiál, maibé Lú-Olo nafatin garante hodi hakat ba oin tanba iha militantes ne'ebé másimu tebes. Ha'u garante katak ha'u sei bele hakat ba oin, sei hakat ba oin. Agora, ha'u bele dehan katak apoiantes ha'u-nian kuaze barak, ho preparasaun la'o di'ak tebes iha terrenu. Entaun ha'u fiar katak ha'u sei bele manán iha primeiru lugar. Ha'u fiar katak sei bele. Maibé, ha'u mós hanoin katak ita kuandu sai ba batalla, ba kombate, ita mós tenke, ita hein buat di'ak, maibé ita mós tenke prepara ba piór. Buat aat mós ita-nia, ha'u hakarak atu hatete. Agora, kona fali ba Lere nia kandidatura, prontu, ne'e direitu nian para atu kandidatu. Ne'e direitu polítiku nian. Tanba ne'e duni maka prontu ami hotu-hotu ba kompete iha Prezidénsia da Repúblika, depois mak ba haree. Se nia mak manán ka, ou ha'u mak manán ka, ou sira seluk mak manán, ita ba kampaña. Kandidatu ne'e mós hatutan prontu atu sai prezidente ba povu tomak, eleitu husi povu, hodi serbí ba povu tomak. Prezidente da Repúblika sai hanesan prezidente ba povu tomak, eleitu husi povu para atu bele serbí povu tomak, hanesan prezidente da Repúblika ba povu tomak. Ba ida-ne'e prontu, ne'e knaar ne'ebé maka prezidente da Repúblika halo primeiru turnu, maka ida-ne'e tenke kumpre lei ou konstituisaun ne'ebé maka iha. Tenke proteje, tenke, ne'e tenke defende polítika de inkluzaun ba ninia be ema sira-ne'e hotu. Tantu ida be di'ak ka ou tantu ho defisiente sira, ba nia povu tomak. I harii ekonomia ida ke sustentável ba nia povu para atu bele hetan moris di'ak. Kandidatu ne'e mós deklara ba relasaun institusionál, Parlamentu, Prezidente, Governu no órgaun sira seluk sei la'o ba oin no sei iha kooperasaun di'ak nafatin ho órgaun Estadu sira seluk. Reportajen Imelda Fátima, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.